Ես ալ այսօր կ'ուզեմ իմ բաժինս բերել յիշելու Ցեղասպանութեան 110-րդ ամեակը։ Օր մըն է, որ տարբեր եկեղեցիներ, տարբեր միութիւններ, ակումբներ, դպրոցներ քով քովի կու գանք եւ կը յիշենք այս տօնը, կը պահանջենք։ Եւ փափաք մը ունեցայ, որ կ'ուզեմ քու հետդ բաժնեկցիլ, հետեւեալն է, որ ինչու համար նոր սերունդը, երիտասարդները, փոխանակ տարին մէյ մը միայն քով քովի գան, տարին շատ անգամներ, շատ-շատ անգամներ, տարբեր եկեղեցիներէն, առանց յարանուանութեան տարբերութեան, խտրականութեան, քով քովի գան եւ շարժում մը սկսի Հայաստանի մէջ եւ Սփիւռքի մէջ, Տէրոջը երեսը փնտռելու, փառաբանելու, պաշտամունք ընելու, սաղմոսներ երգելու եւ Տէրոջը անունը բարձրացնելու։ Ինչու համար մենք այսօր չաղօթենք նոր սերունդին համար։ Ինչու համար այսօր մենք չաղօթենք, որ մեր սերունդը, երիտասարդ սերունդը իրեն սրտին մէջ Աստուծոյ ծարաւը ունենայ, իրեն սրտին մէջ Աստուծոյ կրակը ունենայ։ Ինչու համար մեր նոր սերունդը Յիսուսին ձայնը չըլլայ։ Գիտես, երեւակայէ, որ այս շարժումը սկսի եւ այս շարժումը զօրանայ բոլոր աշխարհին մէջ, եւ որպէս հայ ժողովուրդ մենք բաժին ունենանք Աստուծոյ խօսքին մէջ, մենք բաժին ունենանք Աստուծոյ օրհնութիւններուն մէջ, ոչ թէ միայն խումբեր, ոչ թէ մի քանի եկեղեցիներ, բայց բոլոր եկեղեցիները, բոլոր եկեղեցիները, այսօր 110 տարի եկեղեցիները ամէն կիրակի չդադրեցան պաշտամունք ընելէն, պատարագ ընելէն, ամէն կիրակի, թէպէտեւ 100% Աստուծոյ սրտին համեմատ չէ, բայց այսօր մենք կը գոյատեւենք եւ կը պահենք մեր հին հաւատքը, բայց եկէք տարբեր հաւատքի մարտահրաւէրի մէջ մտնանք։ Այսօր որպէս հայ ժողովուրդ իրարու կը սիրենք, իրարու բարձրացնենք, աղօթենք մեր հայրենիքին համար, աղօթենք մերին երիտասարդութեան համար, աղօթենք, որ ատոնք քով քովի գան եւ անոնք Աստուծոյ երեսը փնտռեն եւ իսկապէս իրենք միջոց դառնան բոլոր այն երիտասարդութեան, որոնք թմրեցուցիչի տակ են, մեղքերու տակ են եւ յուսահատ կեանքեր կ'ապրին, թող այս երիտասարդութիւնը աճի, շատնայ եւ մեծնայ եւ ներգործէ մարդոց կեանքերուն մէջ եւ բաժին ունենայ Աստուածաշունչին խօսքերուն մէջ։ Սիրելի քոյրերս եւ եղբայրս, երբ որ կը կարդանք Երկրորդ Մնացորդաց 7-րդ գլուխ 14-րդ համար, որ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, թէ իմ անունովս կոչուած ժողովուրդը, եթէ աղօթեն, խոնարհին, իմ երեսս փնտռեն, իրենց մեղքերէն դառնան, ես ալ երկինքէն պիտի տեսնամ եւ պիտի ներեմ իրենց մեղքերը եւ իրենց երկիրը պիտի բժշկեմ։ Այսօր այս խօսքը մեզի համար է։ Աղօթենք մեր երիտասարդներուն համար, որ արթնութիւն գայ, արթնութիւն գայ, ազատագրում գայ, փրկութիւն գայ, սրբութիւն գայ, խաղաղութիւն գայ եւ յաջորդ տարիներուն տարբեր հաւատքի յաղթանակներ տանինք եւ Աստուծոյ անունը փառաբանենք եւ Աստուծոյ օրհնենք։ Յիսուսի անունով, ամէն։